saa sya vilingi wa maũvoo. Masaanĩ ma Avilika ya umĩlonĩ wa sua syelilika mwendonĩ wa saa 1:30 sya wĩoo, na ũũ nĩ vilingi wa maũvoo wĩetewa nĩ nye Caroline Mweni wa Mũteti. Nĩthĩwa nditetheanĩsya nake Sharon Ndinda, ũla ũkwĩthĩwa akĩũnengeleelya vilingi kwa nzĩa ya meko. Mbee twamba ũkũnenga maũvoo ala tũmanengie wito nthĩnĩ wa vilingi. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Director wa mũvĩa wa ĩsalũ DCI Mohamed Amin kũvũthĩĩsya ndeto sya Gachagua kwasya thayũ wake wĩ mũisyonĩ. Doctor Maurice Wambua kwendekethya kadi sya ũiiti sya kĩvũtha kũtũngĩĩwa kũtangĩĩa ũiiti kauntinĩ ya Makueni. Aatĩĩi ma ndĩni ya Kĩklĩsto kĩla mwei wa kana nĩmatanĩaa sikũkũ ya Pasaka. Yĩthĩawa na vata mwaũ kwa Aklĩsto? Nĩtũkũelesya. Na mwene kĩvĩla wa bodaboda Masakũ kũkũlya atwai aa kwĩthĩwa metho kũsiĩĩa mbanga na ũsangili ĩvindanĩ yĩĩ ya Pasaka. Vilingi wa maũvoo. Twĩ wa thanthatũ na matukũ nĩ 19 mweinĩ wa kana mwakanĩ wa 2025. Twambĩlĩlya vilingi, director mũnene wa DCI kana ĩsalũ Mohamed Amin nĩwavũthĩĩsye ũneeni wa ũla ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua kũweta kana thayũ wake wĩ mũisyonĩ ĩtina wa matĩsya ala wĩthĩĩtwe aiweta kana nũkomanĩte namo. Amin aineenea kauntinĩ ya Mombasa nĩwaweta kana Rigathi nĩwaĩlĩte kũatĩĩa nzĩa ila syaĩlĩte kũlivoti syĩko ii ethĩwa nĩw'o nĩwĩthĩĩtwe aikwata matĩsya nĩ kana ũkunĩkĩli ũla waĩlĩte ũtwaĩw'e. Ĩngĩ nĩumbũla kana mũvĩa ũũ nũkũendeea kũthũkũma wĩ mwambaa na ũla wa volisi kũĩkĩĩthya kana ve na ũsesei wa kwĩana isionĩ kĩvathũkany'o kavindanĩ kaa ene nthĩ maendee na kũtanĩa Vasaka. Angelina Musee na maũvoo. Kwĩanana na director wa DCI Mohamed Amin nĩ kana vaiĩ na vata wa Rigathi Gachagua kũtũmĩa nyũmba sya maũvoo kũneenea matĩsya na maũndũ meũkonĩa ũsesei. Aiweta kana nĩwaĩlĩte ũlivoti kĩsesenĩ kya volisi nĩ kana matambya ala maĩlĩte mavikĩĩe kwoswa. Well, I think that matter was adequately responded to by the Inspector General of the National Police Service, that if the former deputy president has an issue in matter concerning constituting a threat to his life and property, he should go and report to the nearest police station and not to engage himself in media theatrics. Any reported crime, just like any other citizen of the country, will be investigated to its logical conclusion. Nĩwaweta ethĩwa nĩw'o ki nĩwĩthĩĩtwe aikomana na matĩsya aa, nĩwaĩlĩte ĩyumĩlye kũla kwĩ mĩvĩa ya ũsesei nĩ kana ũkunĩkĩli ũvikĩĩe kũtwaĩw'a vala wavũthĩĩsya ũneeni wake. Mind, I associate myself fully with the sentiments of the Inspector General and encourage. We have also deployed our anti-terror groups. Andũ kwa nzĩa ĩtakũeleeka, Amin nĩwaweta kana mũvĩa ũũ nĩũendee na kwĩkĩa ũkunĩkĩli nĩ kana kũkitana na syĩko ii. We have, as a service, formed a unit, a specialized unit, particularly to tackle issues of missing persons. And I remember some 2 or 3 weeks ago, the citizen media aired some about two, three, four missing persons. And the matter was investigated and we were able to account, if you are a keen follower of our X handle, three. And they all happen to be issues of love triangle and people running away from their parents for one reason or another. So we take issues of missing persons very seriously because it involves matters of life and death. So we have strategies to make sure that those cases are professionally investigated. And so far we are doing very well. Ĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Tũisonga na mbee, mũsomi na mũtaalamu wa ũtongoi Doctor Maurice Wambua nĩwenda kadi ya kĩvũtha kũtũngĩĩwa nthĩnĩ wa ndĩvi sya ũiiti kauntinĩ ya Makueni nĩ kana kwĩtaana ene nthĩ. Aineenea mathikonĩ amwe kũũya Mwĩtasyano wodinĩ ya Ivingoni Nzambani, nĩwasya kana ene nthĩ ma Makueni methĩĩtwe mainyamaa mũno kumana na ngalama sya ĩũlũ sya ũiiti, na ĩngĩ kumana na ĩtambya ya silikalĩ ya oyu ya kaunti ya Makueni ya kũvyaĩa ĩtheka ũiiti wa ndĩvi sya nthĩ kwĩsĩla kadi ĩla yaĩvĩawa kĩla mwai ungu wa ũtongoi wa ngavana wa mbee wa kaunti ĩsu, Profesa Kĩvũtha Kĩbwana, aiweta wĩthĩwa wĩ ũndũ wa vata kũtũngĩĩa walany'o ũsu. Kennedy Mũlinge na maũvoo. Ayĩũya mũno ngalama nene ĩla mwaitũ ũũ ũnalikile ithamu. Nzĩ tũkũvoya silikalĩ, na yĩ ya silikalĩ oou, ũkethĩa wĩ na emergency ĩla ũwaĩte vyũ ũkw'a, ambulance ĩsu yĩũkua, yaani kavaa ũkw'a kwĩ ethwa ndwĩ na mbesa. Onthe wĩ katika hali ya maututi, ũla ũtaneenaa ta mwaitũ eumye mbesa sya kũĩva pa sya kwamba kũthi kũitwa. Doctor Maurice Wambua ũngĩ aikosoa mũtĩ ũla wĩthĩĩtwe wĩkinyĩte wa ene nthĩ kũtũmawa kũaa ndawa nza wa masivitalĩ kumana namo kwĩtha mate na ndawa. Kĩndũ kĩla kĩvĩndũĩte kwĩtha kĩ kĩtega uchumi kya matakĩtalĩ na andũ ala mena nduka sya ndawa nza wa masivitalĩ asu. Ngalama ya ũiiti ũla wĩ vaa nĩũendie mũno wavĩtũka, na masivitalĩ ma city maingwa ndawa, maingwa basic services, maingwa kĩndũ thiũke ũthimwe, lakini ve andũ mekĩte biasala vu katĩkatĩ wa masivitalĩ, ũkethĩa wĩ wathi ndukanĩ ya latya Panadol vaya, latya plaster vaya, yaani mesĩ kĩla kĩndũ kyonthe kĩ wavika ndakĩtalĩ ndeũmbangaiza. Ekwĩa thi kwa ndukanĩ ĩya yandĩkĩtwe kana vau ve kĩna, thi vaya no kwĩthĩa plaster. Na sivitalĩ isu yĩkalaa ĩte ingo kyaũ, ĩte kĩndũ. Vala kumana na ngalama ĩĩ nene yĩendee ũkũsĩĩwa ene nthĩ maimantha ũiiti, Doctor Wambua wendekethya ũiiti wa ndĩvi sya nthĩ kwĩsĩla kadi ya kĩvũtha ũla wavetangiwe myaka ĩlĩ mĩvĩtu kũtũngĩĩwa. Vala ene nthĩ mendekaa kũĩvĩa 500 kĩla mwei na kũkwata ũiiti wa ndĩvi sya nthĩ kĩla ĩvinda mathi sivitalĩ. Ĩndĩ ĩla kaadi ya kĩvũtha andũ maumasya silingi 500, na mũndũ ayĩvwa mana kwa mwaka mũima, aĩ ĩlĩkwatya kaadi ĩsu ĩ nzeo? Ithyĩ nĩvatonyeka kĩndũ nĩkĩte tiwe kyaema, ti sawa. Kavaa tĩkasyoka vaa kyaũ, vaa kũũ, andũ makekala nthĩ na mũndũ mayĩanĩwa. Ũneeni ũũ nĩwakwatwa mbau nĩ ũla wa MCA wa ward ĩĩ ya Ivingoni Nzambani, Cosmas Nzilili. Sivitalĩ tũyĩ afford, nĩna syana 70. No wĩsĩ kĩla kyumwa ndilea kwĩtha na kana kamwe kawaie. Navika nthongonĩ no lasima nĩĩve mbesa. Ĩvinda yitũ mũndũ avika sivitalĩ ndeetaw'a mbesa, no. Mũtongoi TV kuma Mwĩtasyano Ivingoni Nzambani Kibwezi kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Bishop wa Katoleki kuma kauntinĩ ya Kitui, Joseph Mwongela, nĩwakũlya silikalĩ kũĩkĩĩthya kana koti ũla ũkwosanwa kuma kwĩ ene nthĩ nĩwatũmĩka nesa kũsukumĩĩa maendeeo vaa Kenya. Kwĩanana na Bishop, koti ũla wosanĩtwe kũvikĩĩa oyu nĩwĩanĩtye kũkwata mbau mĩlatĩ ya maendeeo isionĩ syonthe vate kũvathũlwa. Aineena na aandĩki ma maũvoo, Mwongela nĩwakũlya ateti meanĩwe nĩ mĩsaala yoo na maianĩsya mawatho moo ala maathie Akenya. Aikũlya Aklĩsto nthĩ yonthe mavoye atongoi nĩ kana maikalike ũlũsaninĩ, ĩndĩ matongosye nthĩ ya Kenya na ũw'o na ũĩ. Onesmus Kyalo nĩ livoti. Bishop wa makanisa ma Katoleki Diocese ya Kitui, Joseph Mwongela, nĩwaweta kana koti ũla wosanaswa vaa nthĩ ya Kenya nĩwĩanĩtye kũtwaĩĩsya nthĩ ya Kenya na mbee kĩ-maendeeo, vala wakũlya atongoi na mũno ala me nthĩnĩ wa silikalĩ kũtwaĩĩsya mĩlatĩ ya maendeeo kĩla kĩsionĩ vaa nthĩ ya Kenya mate kũvathũla kĩsio o na kĩmwe. Tupigane na yote ambayo yanaturudisha nyuma, kurudisha nchi yetu nyuma. Tuna rasilimali ya kutosha, tuna mali ya kutosha. Ikigawa vilivyo kutoka national hadi county governments, ili kila watu wapate ile haki yao. Umeona kwa magazeti ya kwamba kuna pesa hata ya barabara ambayo haijatumika na imekaa hapo. Kwana tukijua kwamba barabara ni nyingi zile mbaya, mahitaji ni mengi sehemu tofauti. Kila mwananchi ni Mkenya na anapaswa afikiwe na maendeleo. Tusiwe na usaliti kwa group moja au nyingine. Nasi pia tusiwe wasaliti kwa katika yale ambayo tumesema, hasa wale waliinua Biblia wakasema watatimiza, waweze kutimiza hayo yote. Mwongela aineena na aandĩki ma maũvoo mũsyĩnĩ wa Kitui nĩwakũlya atongoi kwĩanĩwa nĩ ndĩvi syoo ila manengetwe nĩ silikalĩ mate kũlulutĩtw'a nĩ veva wa ũlũsani. Mungu abariki nchi yetu na haswa abariki viongozi wetu ili waweze kuguswa na wajue ya kwamba Kristo aliishi tu miaka 33 na akatimiza mambo mengi. Kila mmoja amepewa hiyo nafasi ya kuhudumu na kuna mali ya kutosha, kuna retirement benefits. Kwa hivyo kila mtu akifanya ile inampaswa, aache jina mzuri na akijua amehudumia watu wake, tukifuata huu mfano wa Kristo. Mwongela nĩwongela kũweta kana ĩvindanĩ ya Vasaka, Aklĩsto nĩmaĩle kũvoya nthĩ ya Kenya, na mũno vamwe na atongoi ma kĩũteti, no kana kwĩanĩsya mawĩvĩto moo kwĩ ene nthĩ, na mũno maũndũnĩ makonetye ũthũkũmi wa mwene nthĩ. Ongozwa na Yesu Kristo mwenyewe ambaye tumeona tangu mwanzo alijitolea, tangu akiwa mdogo, tangu ubatizo wake akaamua atamtumikia Mungu na atamtumikia Mungu bila kuangalia upande, na alifanya hayo hadi akafa, naye Mungu ambaye anatimiza ahadi zake alimfufua. Tunangojea ufufuko wa Kristo tukiwa na matumaini makubwa. Tunataka tufufuliwe mioyoni mwetu, tuombee wale ambao wamepotoka, wale wameacha njia, tuguzwe na huu msimu wa kungojea ufufuko wa Kristo, tujawe na Roho wake Mwenyezi Mungu ili tuyatende yale mema. Mwongela ekũlya Aklĩsto ĩvindanĩ mendee na kũtanĩa sikũkũ ya Vasaka kwĩkala na mũuo na kĩla ũmwe. Tusilete usaliti katika ndoa, katika masakramendi yote, kazini, popote. Tumeamua kumtumikia Mungu, Mungu pekee na watu wake, tuweze kuiunda kaunti yetu iwe nzuri. Ningependa kuona kanisa letu likiwa limesimama, makanisa yote, wahudumu wote, tufanye yale mapenzi yake Mwenyezi Mungu, tuandamane maandamano ya amani kama ile tumefanya leo, tuseme yale tunataka, na tukipita watu wafurahie. Watu hawakufunga biashara zao kwa uoga, lakini walisimama kwa furaha wakiona watu ambao wanaomba, wakiombea nchi yote na kuombea watu wote bila ubaguzi. Nĩ livoti ya Vilingi wa Mauvoo Mũtongoi TV kuma Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Tũisonga na mbee kũ, aatĩĩi ma ndĩni ya Kĩklĩsto nthĩ yonthe maendee na kũtanĩa sikũkũ ya Pasaka na kũlilikana kũthĩnw'a, kwambwa na kũthayũũka kwa Mwovosya Yesũ Klĩsto. Yo sikũkũ ĩno yĩthĩawa na wonany'o mwaũ kwa Aklĩsto, na mwambĩlĩlyo wayo waĩ ata? Kwĩanana na Father Joseph Mũsomba wa ĩkanisa ya Katoleki, parish ya Yathui, na Bishop Daniel Kyalo Kaveva wa kanisa wa Family Chapel International, ũla wĩ Kariobangi mũsyĩnĩ wa Masaku, nĩmaelesya kana sikũkũ ĩĩ yĩ vata mũno thayũnĩ wa Mũklĩsto na kĩtina kya mũĩkĩĩo wa aatĩĩi ma ndĩni ya Klĩsto. Maililikana o kũthĩnw'a, kwambwa na kũthayũũka kwa Yesũ Klĩsto, na aatĩĩi aa nĩmaĩlĩte kwĩthĩwa me na ngoo ya kwĩka nesa. Twĩkwatĩanĩa na mũandĩki witũ wa maũvoo kuma kaũndĩnĩ ya Masaku, Daniel Mwongela, ũla ũkũtũelesya mbeange ĩũlũ wa sikũkũ ĩsu ya Pasaka, na ĩndĩ ĩla yĩthĩawa ĩtaanĩwa mĩthenya ĩtatũ ya vata, wĩvo wa Katano Mũtheu, kana Good Friday, Easter Sunday na Easter Monday. Daniel, kwatũelesye. Sikũkũ ya Pasaka yambĩlĩlaw'a mũthenyanĩ wa Katano Mũtheu, kana Good Friday, Aklĩsto onthe maikomanĩa makanisanĩ kũtwaĩĩsya misa na syathĩ sya ũthaithi sya kũlilikana mathĩna ala Mwovosya Yesũ Klĩsto wavĩtĩie na ambwa ngelany'onĩ kwondũ wa kũmwovosya. Yo kĩtina kya sikũkũ ya Pasaka nĩ kyaũ? Ĩtũkwatene na Father Mũsomba wa kanisa ya Katoleki, parish ya Yathui, o ũndũ ũmwe na Bishop Daniel Kyalo Kaveva wa kanisa wa Family Chapel International Kariobangi mũsyĩnĩ wa Masaku, ala meelesya umo wa sikũkũ ĩno ya Pasaka. Yambĩlĩlye va na kĩeleelo kyayo nĩ myaũ? Nũndũ andũ aingĩ maimanyaa kĩeleelo kya Pasaka. Aingĩ monaa to mũthenya twĩthĩaa tũisherekea, na mũthenya ũnambĩĩw'e ĩyoo, kana mũthenya ũnoonekie o vaa wambĩĩsya wa maamaanw'a weethĩwa wĩkw'o. Yĩĩ nĩ ĩvinda ĩseo na ĩvinda ya mĩthenya ĩtatũ yĩtawa the Easter Triduum, na nĩ ĩvinda ya ũathimo mũnene kwa Aklĩsto onthe ĩũlũ wa nthĩ yonthe. Kwĩanana na Father Joseph na Bishop Kaveva, kĩeleelo kĩnene kya sikũkũ ĩno nĩ kyaũ? Ũndũ yatanĩawa na Aklĩsto ma mbeenĩ now'o ĩtanĩawa kwĩ ũmũnthĩ. Nĩ ĩvinda ĩnene ya kũtanĩa wovosyo witũ, ĩvinda ya Easter. Twĩlilikana kana noyo ĩvinda mũno vyũ ĩla Yesũ Klĩsto wawetie twĩkae ũu kwondũ wa kũmũlilikana. Na kwoou, nthĩnĩ wa kanisa witũ tũtanĩaa kĩla misanĩ yonthe mathĩna ma Klĩsto, kũkw'a kwake na kũthayũũka kwake. Lakini Pasaka yambĩĩsye kuma ĩvinda ya ĩlotilwa kĩla mũsyĩ nĩ kana wĩthĩe ũililikana Passover. Ndeto ĩsu ya Kĩsũngũ yasya kũkĩlanĩlya kuma ũkombonĩ kũthi ũkombonĩ ũla ũngĩ. Na kwoou ũndũ wa Pasaka ĩla tũlilikana wa Katano Mũtheu, na tena tũyĩthĩa na Sunday ĩngĩ, ĩla nayo ĩlilikanaa kũthayũũka kwa Mwĩai Yesũ. Ũndũ ũũ w'onthe nĩ wĩanĩsyo wa ĩla tũmĩtaa New Testament. Kwake. Kwoou nĩ ĩvinda yĩ mwanya ya Aklĩsto onthe kwosa mwanya mũseo wa kwĩyũmbany'a nesa. Kwĩyũmbany'a kũũ ti ithyĩ tũkwambĩĩa kwĩyũmbany'a, o na Ayuti tene nĩmeeyũmbanasya kwondũ wa kũtanĩa mboka ya Vasaka, makĩlilikana ũndũ maumiw'e Misili na kw'oko kwa Ngai kũnene na kwĩ vinya. Na kwoou, o naitũ tũlilikanaa kwa nzĩa yĩ mwanya ũndũ Klĩsto watumisye ũkombonĩ wa thavu na atũtw'ĩa syana sya Ngai nyuve. Yo mwĩtĩkĩli na mũatĩĩi wa ndĩni ya Kĩklĩsto athĩwe kwĩka ata ĩvindanĩ yĩĩ kũendee na ũtani wa mboka ĩno ya Pasaka, na andũ maendee na kũlilikana savalĩ ya ngelany'o o ũndũ ũmwe wovosyo wa Yesũ Klĩsto? Kya wĩtĩkĩlo witũ ta Aklĩsto, mathĩna ma Klĩsto, kũkw'a kwake na kũthayũũka kwake. Kwoou nĩ ĩvinda yĩ mwanya ya Aklĩsto onthe kwosa mwanya mũseo wa kwĩyũmbany'a nesa. Kwĩyũmbany'a kũũ ti ithyĩ tũkwambĩĩa kwĩyũmbany'a, o na Ayuti tene nĩmeeyũmbanasya kwondũ wa kũtanĩa mboka ya Vasaka, makĩlilikana ũndũ maumiwe Misili na kw'oko kwa Ngai kũnene na kwĩ vinya. Na kwoou, o naitũ tũlilikanaa kwa nzĩa yĩ mwanya ũndũ Klĩsto watumisye ũkombonĩ wa thavu na atũtw'ĩa syana sya Ngai nyuve. Na kwoou nĩ ĩvinda ĩnene ya ĩvuso ĩnene vyũ ya kwĩyũmbanĩsya kũtanĩa mboka nene ya Vasaka kwa nzĩa ya kwĩyũmbany'a kũtheu ngoonĩ sitũ, ilĩkonĩ sitũ, na vamwe ithyonthe ta Aklĩsto ĩũlũ wa nthĩ. Klĩsto ĩvindanĩ yĩĩ ya kũlilikana ũndũ wa wendo mũnene wa Ngai nũndũ wa mũvango wa Ngai ĩũlũ wa mũndũ, Aklĩsto nĩmaĩlĩte ũlilikana wendo ũsu na mayũ extend kwa ala angĩ. Actually, nĩ nzĩa ĩmwe ya kwonany'a wendo wa Ngai mũnene. Na kwoou kĩla Mũklĩsto, ĩla tũũsherekea Pasaka, in fact, ti kũi kũya tĩ ithyoka, kana kũi kwĩka maũndũ kwondũ witũ ene. O na kwĩtha kwĩthĩawa na sikũkũ syĩ kĩvathũkany'o ila itanĩawa nĩ Aklĩsto, sikũkũ ya Pasaka ĩtalĩkaa tayo sikũkũ nene kalendanĩ ka Aklĩsto myakanĩ yonthe. Ĩtalĩkaa tayo nene nũndũ katĩ ka ndĩni syonthe ila twĩ nasyo na ila syĩ ĩũlũ wa nthĩ ĩno, mwovosya wamo kana ũla maneenaa tawe ũmatongoesye. Ve kĩndũ kĩla kĩtumaa Aklĩsto methĩa me unique kumana na ndĩni ila ingĩ, na kĩla twĩthĩaa na wĩkwatyo mũnene, nũndũ mũthenya ũsu nĩ mũnene kwondũ wa nthembo ya Ngai ĩla yaumiw'e. Na ũndũ ũla ũngĩ wa kelĩ twĩthĩa tũililikana wa kyumwa, mũthenya wa mbee wa kyumwa, ũla twĩthĩa tũililikana ũndũ wa kũthayũũka kwa Mwĩai Yesũ. Mwĩai Yesũ katĩkatĩ wa athani onthe, nowe wathayũũkie, na nowe ũilyĩ kw'oko kwa aũme kwa Ĩthe Ngai. Nthĩnĩ wa mĩthenya ĩsu ĩtatũ ya kũtanĩa na kũlilikana sikũkũ ĩno, Aklĩsto kuma kona syĩ kĩvathũkany'o nĩmaendaa makanisanĩ kũtwaĩĩsya mboya, misa, na kũtambũka masokonĩ kũnyaĩĩkya ũvoo wa Mwovosya Yesũ Klĩsto na kũtavany'a ũndũ wa ũtangĩĩo. Kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nĩkũendeea Vasaka nzeo, nyie nĩtawa Daniel Mwongela. Andũ elĩ me soko, ũmwe na mbũi, ũngĩ na ngũlĩ. Ve ũmwe ũkũmbĩĩwa nĩ andũ aingĩ. Mekwasya Akamba mai silikalĩnĩ, kwani nyie nĩ Nzaluo? Hatukukubaliana na Ruto ati tuwe na serikali mseto. Hatuna mseto. Ũteti nĩ ũndũ ũmwe na kũsyĩma, lasima wĩkale ũteete makenge. Vai kĩvathũkany'o kĩnene kya siasa na kũtha. Ndwaĩle kwĩlĩĩla kyonthe kĩla wĩ nakyo na kũmanya saa sya kũkola kwĩ vata. I will be loyal and faithful. Rigathi Gachagua has committed crimes. That is the threshold. Please leave me alone. Nĩwaĩle kũsisya mũno ũndũ ũkwoseka andũnĩ ũteũvũthya mũndũ o na wĩva, na ũimanya vai yĩka ya ũvũthĩĩsya. I have almost become a lonely voice in the presidency. Before you tax us, give us jobs. Siasanĩ nĩ kũmanya kũthima nzeve na kũnenga andũ kĩla mekwenda. So Kenyans, if you hear Ruto will be one term, you begin to say, "Ataiba, atafanyika namna gani?" It will not happen. Mbaĩ ĩno ĩnambĩĩe ũthei nũndũ ndeto syakwa. Asisya development ĩla nĩmwĩkĩte myaka 200. Asami nĩmesĩ kana kwĩkya mbeke nĩkwendaa ũtũĩka na akili yĩ ĩũlũ. O na ngewa ya kwasya nĩenda ũtw'ĩka running mate ya mũndũ ũũ, ngewa ĩsu yaĩle kũekana nayo. Na Raila akaũngama ĩngĩ, naitũ tũkaũngama, na Ruto akaũngama, na akooka namba itatũ. Ĩlembeta yĩĩ ya Ũkamba yĩ o na atongoi, andũ matonya kwĩkala nthĩ makeka planning nzeo. Mũtongoi witũ, tĩisianĩsya na tĩitetheanĩsya wĩthĩe nĩtamwongela lato. Mheshimiwa Kalonzo nĩwaĩlĩte kũete leaders ya onthe. Tũsisye ĩkũmbĩ yĩ kyaũ? Komana na Erastus Kĩthũku wa Nzomo nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩna akili, No nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona kuo we. Akili, no nginya ũthambya nyũmba, na ithambye. Kĩndũ kĩthonokete kũtata na wendi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe, ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩĩ yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ via. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kapointi vau. Ikana nake kamũndie kaetha no jinga. Kamũndete kala kaũmbĩta mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathia va, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase, tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase, ĩtambya kwĩ ĩtambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Yu no wĩthukĩĩsye Mũtongoi FM wĩ vala ũĩ kwĩsĩla app ya Mũtongoi FM, na ĩla ĩtũmĩaa bundles nini vyũ. Lika kwa Google Play Store kana App Store ũdownload app ya Mũtongoi FM, kana ũlike kwa www.mutongoifm.co.ke. Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtwasyoka ĩngĩ mũsyaĩĩsya mwendwa na nĩnaũthokya. Mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya athũkũmi ma bodaboda kauntinĩ ya Masakũ, Joel Mwendwa, nĩwenda atwai ma tũmota kwĩkala ngũnũ ĩvindanĩ yĩĩ ya ndambũka sya ũtanĩa sikũkũ ya Vasaka. Mwendwa aweta kana vethĩĩtwe na amwe ma athũkũmi ma bodaboda meũtwaĩĩsya syĩko sya ũsangĩli, na ve waĩlu akua onthe mambe kũthũima mũno mbee wa kwĩtĩkĩla kũthi na tũmota isionĩ syonthe. Ĩngĩ nĩwamakũlya athũkũmi aa kũthũima na kũmanya ala mevithĩte wĩanĩ ũũ ta nzangili na kũkũna livoti nĩ kana mosewe matambya ala maĩlĩte. Boni Mũtĩsya ena maũvoo. Mwene kĩvĩla Joel Mwendwa alesya kana ĩvindanĩ ya kũtanĩa mboka kĩvathũkany'o sya masikũkũ, mĩkola nĩvithaa nthĩnĩ wa ũkui wa tũmota na kuma isionĩ syĩ kĩvathũkany'o na kũka ũnyamasya nĩ nthĩ isionĩ sya ndũanĩ. Na nĩ ĩvinda yĩla yĩanĩu atwai ma tũmota methwe ngũnũ na kũthũima ala mataĩlĩte kana mamandĩkĩte katĩkatĩ woo. Ĩvinda ya Vasaka, ĩvinda yĩla twĩmbw'aa twĩsĩ, nĩkwĩmbw'aa maũndũ maingĩ, nĩkwĩmbw'aa andũ maumĩte mĩsyĩ mĩnene, Ilovi, Mombasa, Nakuru, ala mokĩte kũu mashinani kũsherekea sikũkũ ĩno ya Vasaka. Nenda ũkũlya andũ maitũ ma bodaboda methĩwe me ngũnũ, nũndũ ĩtwĩsĩ mĩkola nĩyũkaa, nĩkũkaa andũ mate aseo na maifanya mokĩte ũsherekea sikũkũ. Andũ maitũ ma mota, mwĩsona mũndũ mũteũmũelewa, mũndũ ũte wa stage yaku, mũndũ ũkuĩte mĩio ũteelewa, kũna livoti mĩtũkĩ vyũ ĩla ĩtonyekana kwa volisi, kwa chief, na kwa nzama itũ ĩla ĩcontrol bodaboda sya Machakos County na bodaboda sya Matũngũlũ, na kĩla stage yonthe ĩna nzama. Maũndũ ta aya aweta kana nĩmaũthayaa ũsangili na kũtũla mĩao ya malelũnĩ, o na kũete maũndũ angĩ me mũisyo kwĩ ene nthĩ ta mbanga. Kwoou nenda ũmũkũlya kwa tei na ndaĩa, tũikwenda kwĩw'a syĩko sya mbanga syĩkĩkie, syĩko sya ũng'ei, kana syĩko sya ũtũli wa mĩao ya lelũ, Nũndũ nĩtwĩsĩ andũ aingĩ makothaa kwasya mathayũ, angĩ makaũmĩa, na angĩ makasya mĩio yoo ĩla kwĩ sikũkũ sya mũthemba ũũ. O ĩngĩ maumya ũthuthyo kwĩ akua onthe ala methĩwa maitũmĩa tũmota mamba ũthũima nesa ala meumakua kũmatwaa isionĩ sya ndũanĩ kana kũndũ kwĩ kwa vata, na ĩngĩ maikũnaa livoti ĩla matũmĩka naĩ kana mona syĩko ite nzeo ĩla maendee na ũkua kana matambũkĩte kũndũ kĩvathũkany'o matũmĩĩte tũmota. Akua maitũ ala maumĩte mĩsyĩ mĩnene na nĩ aeni kũũ, tafadhali ngũmũkũlya, ĩla mwavika sokonĩ witũ wa Tala kana kĩsio kyonthe kya Masakũ, endai vala ve stage, eka ũkuwa nĩ kĩla mota, nũndũ ti andũ onthe mena tũmota ma bodaboda. Enda stage, wĩthĩe ona ũkasya kĩndũ kyaku, nĩwĩsĩ vala ũtonya ũkĩatĩĩa, na mũndũ ũsu no tũtonya ũmũtrace kwa mĩtũkĩ ĩla ĩtonyekana. Ĩla wakuĩwa stage, na pengine mũndũ ũla wa mũtwai wa mota ũla waũkua ndũnamũmanya, kana nĩwaia kwĩkania mĩthũmbi, ũka stage, nũndũ twĩ na list, na twĩ mbwa na database ya atwai maitũ onthe ma bodaboda, vala mũndũ umĩte, vala ũkomaa, vala ũkuanĩaa, na next of kin wake, mbwa nĩ mũka kana inya wake, ona sub chief wake, nĩtwĩ mbwa na contact syoo. Kwoou ndũkembwe wĩ na nzika, ĩla mũũthoka kũũ kwitũ Masakũ, nĩtwĩvangĩte, na ithyĩ twaseũvisye system, na andũ maitũ ala mathũkũmaa wĩa wa bodaboda, nĩtũmesĩ onthe, nũndũ details syoo twĩ nasyo. Ũsangĩli kana syĩko nthũku sya atwai ma tũmota aweta kana syonekaa mũno masaanĩ ma wĩoo, na ve vatonyekana vakethĩwa ala matwaĩthasya syĩko ithi mate atwai ma tũmota, na ve waĩlu atwai ma tũmota mamatetheanĩsye kũmanya ala mathũkũmaa masaanĩ ma ũtukũ kana mateũthũkũma wĩa wa tũmota teo mena syĩko nthũku. Twĩ ta andũ ma bodaboda, nĩtwĩsĩ kwĩ andũ mathũkũmaa Usiku Sacco. Kwĩ andũ maumĩlaa ũtukũ na me vata ya kĩvindu, na aingĩ ala mathũkũmaa ũtukũ maĩthĩwa me ma bodaboda. Nĩkũlya andũ ala meũmũkĩte Vasaka kaũndinĩ itũ wa Masakũ, ĩla wavika taoni yanyu ya vakuvĩ, either ũkũnĩe mũndũ waku ũla wĩsĩ wa bodaboda, nũndũ ala meũthũkũma ũtukũ aingĩ tũimesĩ, na nĩtwĩsĩ mĩkola nĩyũkaa ũtukũ. Kwĩ angĩ mokaa makaspy, na mũndũ amina ũmantha vala ũendete, ayũkenga vandũ vu nũvesĩ. Kwoou tafadhali, ũtukũ, wai mũndũ ũla wĩsĩ, na embwa mũndũ ũsu ndũmwĩsĩ, kũlya ũtao, either kwa chairman ũla wĩ vakuvĩ, kana kwa volisi, nũndũ ĩthũkũmaa vakuvĩ mũno na volisi, na volisi maitũ nĩmembwaa mesĩ andũ ala mathũkũmaa, andũ ala genuine, na andũ ala ma ũw'o, na andũ ala mate avutani. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Mũtandĩthya Julius Tangai kuma sokonĩ wa Sultan Hamud nĩwonany'a ũlau wake kwa kũlilikana mĩsyĩ ĩla mĩnyiĩe sokonĩ ũsu kwa kũmanenga sikũkũ ya mbaa lĩu ta mĩtu ya nganũ, mĩkate, yĩia na mbesa selesele. Mayĩelesya aa nĩmonany'a ũtanu woo ĩtina wa kũweta ta methĩĩtwe na ĩvinda yũmũ. Tangai aikũlya ala mena ũkwati methĩwe maililikana ala avinyĩĩe nĩ ngalama ya thayũ. Nake Peter Mũtĩo, ũla nĩ mũtandĩthya sokonĩ ũsu, nĩwasya thĩna wa kwaa kwa lĩu ta ũendee kũkũsĩĩwa mũno isionĩ kĩvathũkany'o. Ken Mũlinge nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Maineena na andĩki ma maũvoo, amwe ma ene mĩsyĩ ĩla matetheka na lĩu ũsu nĩmonany'a ũtanu woo mayĩelesya ta meendee kwĩsĩla ĩvinda yũmũ mũno kumana na kwambata kwa ngalama ya mĩkalĩle va nthĩ ya Kenya. Lĩu ũsu nũũtũtethya nũndũ yu ta tũinesa kwĩkĩa ona lĩu iko kuma kwasya. Yu o yu tũũthi tũuĩe syana kasikũkũ kaa ke ũmũnthĩ, na ũtona ũũ nĩtwaendeea nesa, nũndũ kĩla kana oyu kauma vaa kavũnĩte, na tũishukuru Mheshimiwa witũ Tangai. Kumana na kĩĩ, mũtandĩthya ũsu kwa ĩsyĩtwa Julius Tangai nĩwakũlya andũ ala mena ũkwati malilikanae ala avinyĩĩe ĩvinda ta yĩĩ ya masikũkũ. Nĩ sukulu nĩ mbinge, na as we speak, Ũkamba wĩ na nzaa, na wĩ na nzaa, syana mbingĩ nĩsyĩkala ite na kĩndũ itonya kũya. Kwoou neethĩa no ũseo kĩla kĩndũ nakyo nĩtonya kũsherekea na syana ila sya mĩsyĩ ĩla mĩvinyĩĩe, na ndĩsyoka ĩngĩ nĩkũlya atongoi masisye ũndũ vatonyeka wĩse kwĩthĩa sukulu syĩvingũa, nĩma make sure lĩu nĩwatwawa masukulu, na atongoi ala me ivĩlanĩ na ala asakũe, na ũla wĩtonya, wethĩa nĩ Ngai no ũkũathimĩte, no ũkũtethetye, extend that hand ũtonye kũshare sikũkũ na ala avinyĩĩe, extend that hand ũtonye kũtetheesya andũ ala angĩ namo malemavu, na andũ ala angĩ mevata maũndũ maseo, wĩse kwĩthĩa namo pia no meew'a ma recognize katika society. Kwoou nyie nĩngũthuthya atongoi ala asakũe, masakũĩtwe na manengiwe ivĩla. Ĩthĩai mwĩsĩ Ũkamba witũ wĩ na nzaa, na wĩ na nzaa ya ũw'o, na syana syĩkala na nzaa. Kwoou serikali na atongoi onthe, sisyai mũsisye ũndũ mũtonya kũtetheesya andũ maitũ ma Ũkamba. Nake mũtandĩthya ũngĩ kwa ĩsyĩtwa Peter Masila nĩwe mekĩe vitii matonya ũvikĩĩa vaa, matonya ũvikĩĩa ũtethya andũ. Mũtongoi TV kuma Sultan Hamud, kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Twĩkĩlanĩlya tũthi kauntinĩ ya Mombasa, atandĩthya kĩsionĩ kya kwĩtanĩthya kya Mama Ngina kauntinĩ ĩsu measya kana mena wĩkwatyo wa kũketha vanene kavindanĩ kala ene nthĩ mekwĩthĩwa maitambũka na kũtana na endwa moo sikũkũnĩ ya Vasaka. Maiweta vena mawĩthũlũko maĩlu maũtwaĩĩsya viasala syoo na vala maũndũ ma ũsesei maĩlĩtw'e vanene nĩ maovisaa ma volisi. O na ũu wĩ vo, atandĩthya measya o na kũtw'ĩka kwĩna wũmũ wa mĩkalĩle, mena wĩkwatyo ene nthĩ na atalii nĩmekwĩyumĩlya kwa wingĩ kũtana na endwa moo kĩsionĩ kĩu. Msimu wa Pasaka tumeona imeanza na mvua kidogo, lakini baraka, na sasa imekuja jua. Kiufupi, sisi tunahitaji tu tupate wageni wengi kama kawaida, na usalama kwetu alhamdulillah umeimarika. Ni vile tu kamera haziwezi geuka upande wa pili, lakini utaona kuna maofisa wa usalama wamekaa kule. So katika wale wageni wenye wanahitaji kutembea katika bustani ya Mama Ngina, tunasema karibuni sana. Mama Ngina is the best place to be. Mama Ngina is the safest place to be. Mama Ngina is very clean and we are welcoming you all. Tutarajia mkuje kwa wingi, kwa wingi, kwa wingi. Msione kwamba Mama Ngina ni mahali ambapo na usalama. Mama Ngina tuna usalama, Mama Ngina pako pasafi, Mama Ngina ni pazuri, patulivu. Kama mnavyoona ndio tunajiandaa tayari, mihogo tunachambua, jiko tunataka kuwasha kwa sababu we expecting more. So tafadhalini, wale wako kule nje tunawaomba msimu wa Pasaka muje tushare pamoja na nyinyi. Zote zinapatikana siku hizi Mama Ngina. Alhamdulillah, tumeendelea. Ukitaka shawarma Mama Ngina utapata, ukitaka juisi ya miwa utapata, ukitaka biriani utapata, ukitaka crips kama za miogo, za viazi, za nduma, miogo ya kukaranga, soda, kila, yani kiufupi Mama Ngina is well packed. Kila kitu kiko, kila kitu kinapatikana, madafu, sio soda, miogo ya kuchoma, mahindi ya kuchoma, viazi tamu, kila kitu Mama Ngina kinapatikana. Ni nyinyi tu tunahitaji uwepo wenu muwe hapa, lakini nina imani hamtaboeka. Hiyo nawahakikishia 100% hamtaboeka. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, twamba kũthi ũthũmũonĩ, tũisyokethya nĩ maũvoo mbeange, ndũkathi vaasa. O twendee na kũtanĩa maisha ma kĩũmũnthĩ, nĩ ũseo tũlilikanae na kũmanya umo witũ, nĩ kenda tũelewe yo ithyĩ naũ tumĩte. Nthĩ nĩ ũseo ithyĩ naũ aũmau maitũ. Mũndũ mũe aumasya ũĩ, nake mũoi ekaa kũoa, oae. Woi ndũthelaa eka, weew'ĩle, ũthelaa ta na ve nzyawa. Tene kĩthĩo kya Mũkamba kyaendie nako. Ũkw'a ti ũseo kũvũthĩĩsya maũndũ amwe na kwasya nĩmavĩtiwe nĩ ĩvinda. Kwa ngelekany'o, we nĩwĩsĩ andũ ma mbaĩ ĩmwe Kĩkamba mayaĩlĩte kũtwaana? We nĩwĩsĩ nĩkĩ? Kya Mũkamba kĩla wa kwambĩlĩlya kwambĩĩa saa 12 na ndatĩka, kya Mũkamba kĩla wa kwambĩlĩlya kwambĩĩa saa 12 na ndatĩka 40 sya wĩoo, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ũvanga wĩsaa ndaa, ĩndĩ ndwaaya wa kũlũme. Ũvanga nĩwĩsĩ kwĩkya mistalĩ, no wĩkye nginya ũkeyũma wĩme. Kwĩkya ndoana nĩ ũndũ ũmwe, na kũkwatya nĩ ũndũ ũngĩ. Nĩthĩtwe nĩ single myei 3, na kwĩthwa single myei 3 mũndũũme ve thĩna. Masyĩtwa nĩtawa Faith Mwende. We wĩkalĩte wĩ single? Nĩkalĩte o myei 3 nĩ single. Myei 3? Myei 3, lakini myei 3 kote mingĩ kwa mũndũũme single. Myei 3 na nũmantha o mũndũ. Nĩmanthaa mũndũ tũtonya ũshare syĩndũ twĩ vamwe. Mũndũ genuine, mũndũ trustworthy. Aũme namo ko matawĩw'ie nĩ ũtũma fea ũkaĩwa, aka namo ko matalikĩtw'e kĩlasinĩ kya character development. Nthakame ĩsu wĩthawa mbĩtĩsye kota, ndwetha ndinyuka. Ngwĩtĩsye nthakame, kwani kwayĩkĩawa mindonĩ? Kana ile uwe, nakola. Kwaondoka, nĩkũlasya ũkokĩle. Mbenzi. Tene, kũyaĩ laisi kwona ũsĩ mũng'alu. Andũ mavandaa makesa ũketha mbua yĩ o kw'o kwa wingĩ. Nĩ maũndũ meva ala tũtonya kwĩka twakwata kĩw'ũ kya kũĩma andũ? Ve maũndũ maingĩ. Wa mbee ũla wĩ laisi, ve tũtila twĩ nza wa moko. Malĩu ala mekaa nesa Ũkamba yu o na maimina mbua ĩmwe, kasĩla kaa twosete keĩsa ũtũng'okelya va kana twĩkaĩle ũũ ithi mbaĩ ya ĩmĩ. Thĩna yu va wĩthaa ne kũ-establish kana syamba ũkwata. Lakini ona syakwata yu, ũka ũkethĩa nĩsyatwaa mĩi vaasa na kũma kwĩna vinya mũno. Mbũmbango nĩ syo ũndũ yĩ ndinzeo, yĩ fiber, yĩ ndinzeo. Ĩla ũyĩa yĩ mbwa yĩ syo na yĩ mũyo mũno. Yembe yake yĩtawa Kent. Kent. Kent na ũka ũkethĩa nĩ nene. Na wĩya ũkethĩa waya yĩmwe nĩ weania. Lakini yu nthĩnĩ wa ĩa apple, nĩwĩsaa maingĩ nũndũ no yĩ na mũyo. Ithyĩ ala twĩkwatasya ũĩmi ta nzĩa nene ya kũmantha ilovia, yoĩ, tweteele ĩvinda yaĩle kana twĩthike nthĩnĩ wa ũĩmi wa kĩũmũnthĩ, tũkuthũke na ĩkinya yeũ ya nĩma. Kũta kyonthe vandũ va ĩmwe ĩmwe nĩ nyoo. Nũkwata at least lump sum. Ũkethĩa wĩsĩ kana kĩu kyathi na 700, kana kyethi na 300. Ene, ĩĩ. Kĩmwe wĩthĩ ũndũ kĩana. Kĩmwe wĩthaa ũtonya ũtata mbesa syana? Least nĩ 300 kũng'ayanĩlwa, depending on wĩto wakyo. Lakini ĩla nenũkie nyie nũndũ naĩ o wĩanĩ, ĩla nenũkie nĩneethĩiwe na masaa ma ũsisya syĩndũ syakwa, etha nĩ ng'ombe, ninengiwe lĩu nesa, yĩia yumie ata? Nĩwe ũkũamũa, nũndũ ũũ nĩ wasya wa mũĩmi. Wasya wa mũĩmi nĩ kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo, wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Kanisa wa PCEA Scottish Mission, ũla wĩ kaunti ya Makueni Kibwezi, kĩlio mbunge kya Kibwezi Thange Ward, wambĩĩw'e nĩ missionaries mũonza kuma Scotland, ala mavikie Kibwezi matukũ 16 mweinĩ wa 10, mwaka wa 1100. Kanisa wa Kibwezi oyu wĩ na athaithi 62, na mũsyĩ wa kũsũvĩa syana ndiwa ũla wĩ na syana 40. Matukũ 9 mweinĩ wa 9 mwakanĩ wa 1991, Central Youth Committee ya kanisa wa PCEA Kibwezi nĩmaakie ũkũta na tũvulĩ nthĩnĩ nũndũ wa kũlilikana missionaries ala matiiwe nĩ mathayũ moo katĩkatĩ wa mwaka wa 1891, mwaka wa 1991. Nĩ kalĩvu ĩngĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩ kenda tũsonge na mbee. Mũlati wa kĩw'ũ wa Angololo wĩkwatw'a kũendeea ĩtina wa silikalĩ ya Kenya kwĩkĩa saii wĩw'ano na nthĩ mũtũi ya Uganda wa kĩmanza kya ndola milioni 137, vala kwonana na mũandĩki mũtĩnĩka mũvĩanĩ wa ũĩmi na ũng'ithya wa mĩũnda Eric Mugaa, nĩ kana mũlati ũũ wathela ũkatetheesya kwĩnza nzaa kĩsionĩ kya Western, vala kĩw'ũ kĩĩ kĩkanyaĩĩkĩw'a isio sya Western na nthĩ ya Uganda. Sya ĩtina wa myaka 10 Twa kũendeea ĩtina wa silikalĩ ya devolution under the new constitution. Ĩsu tiyo yaĩ spirit ya kwĩthwa na resource katika national government na siitelemw'a siũka katika constituency level. Spirit yaĩ ya mbesa ililiziwe in time. Na ĩla mwĩw'a tuyasya the economy is struggling, the country is doing bad economically, country is doing bad economically. The government of Mheshimiwa Ruto, the government of Mheshimiwa Ruto does not care about kids. Is the nũkwasya nũkũka Ũkamba. Nenda ũmwĩo, Mheshimiwa Ruto, kenda nũka na Ũkamba, ũka Ũkamba. Ũtanavika, make sure contractor onthe ala me katika kĩvalo kitũ. Contractor wake, contractor wa lelũ wa kuma Tala kũi Mĩselenĩ Mbiũnĩ. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, twamba kwĩtya ũekeo nũndũ wa livoti ĩsu, na ĩndĩ eka twambe kũlika nthĩnĩ wa mũtongoi mathaũnĩ. Twambĩlĩlya kaunti ya Makueni na ya Homa Bay kĩatĩanĩsyo nĩ mosindi nthĩnĩ wa mathaũ ma mwako ma aka na aũme kana mũika, na ala mesĩkĩe ta Kenya Youth Inter-County Sports Association, kana mathaũ ma kĩ-kaunti, na ala matwaiwe kĩmanyĩsyonĩ kya Asumbĩ Teachers College kĩla kĩ kũya Homa Bay. Aka kuma Makueni nĩmakimie ala ma Kajiado mbao 5 kwa 4 mĩkwayũnĩ ya penalties. Mathaũnĩ ma aũme namo, timu wa Homa Bay na ũla ũthaũkĩa kwoo mũsyĩ nũkũnie timu wa Makueni mbao 1 kwa vathei na kwĩyosea kĩkombe ĩthaũnĩ yĩu. Hata tumejaribu sana kufika fainali, haikuwa mchezo kwetu. Tumeng'ang'ana hata fainali, tukacheza vizuri sana, tukaenda mapenati, tukaona ushindi. Na nashukuru sana kwa gavana wetu Mutula Kilonzo, afanye jambo kwa sisi. Mimi nimezeeka, nataka kazi. Timu zote zenye zimetupatia challenge ni timu moja tu yenye ni Kajiado County, ambayo walikuwa na wachezaji wazuri kama sisi, lakini hawajatushinda. Tunajiweza sisi wana Makueni. Tunaomba pia kaunti zingine zenye hazileti madem, wanaache madem pia. Tuko low madem, tunaomba wakuje, at least tukuwe na ile morale, at least tukicheza. Imekuwa ni mkono wa Mungu. Kwanza nishukuru mikakati ambayo imewekwa kule Makueni, ambayo ni ya ligi mashinani, ile kuchagua yule mchezaji bora zaidi, imetusaidia vile vile kupata wachezaji bora zaidi kutoka kwa kila sub county, na hivyo imetusaidia hata kupata timu nzuri ya Makueni ambayo tulianza kwa makundi, tukaweza kushinda, tukafika semi fainali, vile vile tukashinda, na tunashukuru Mungu ya kwamba tumeweza kushinda vile vile fainali. My name is George, AKA Sonko, the head coach of Homa Bay County. I think we did a preparation before this game, and we were looking forward to it. And actually, this is not the first time we were winning it. We lost it last year, but we got to the semis. So right now we were well prepared, and we thank the Kwa poa, tumeshinda. Kila timu alikuja akaa ametarajia anataka kuwin, but vile Mungu alipanga, tumejituma na tumeshinda. Kwa timu yetu tulikuwa tumetarajia kushinda, ndio maana tumeshinda. Tushafanya zoezi tulivyo kaa tulikuwa tunafanya, na sahii tumeshinda. Nakumbuka mwaka 2000. Na ĩndĩ kwa athaũki asu ma kuma kauntinĩ ya Makueni na ya Homa Bay, twĩmea congratulations. Twĩ saa 2 syatilĩka ndatĩka 17, na ũsu nĩ mũthya wa vilingi wa maũvoo waetewa ninyie Caroline Mweni wa Mũteti, na nethwa nĩ nake Sharon Ndinda, ũla wa kũnengelelya vilingi kwa nzĩa ya meko. Mwendonĩ wa saa 3:30 nĩngwĩthwa ndikũetea vilingi ũngĩ wa maũvoo. Ndũka